Nej tau pom, ces coob coob kiag hauv pas na, dej nab ev kiag no na. Khwv dej loj npaum no. Coob tag, tus hov luj tag, tus hov tsis mus rov luj. Txais hlo txais hlo pob kws no. Ntshe tawg tag li. Tsis coob tag. Cov qhob noom nej pom tseeb heev yom. Tus vas tib teg qhov no mus ntshe xyov yom. Tsaus ntuj yus pom ib lub coob tiag. Coob. Yog, tuav tsis yeej li. Yog, yog yus ces ces coob ces. Yog me me cas dab dub. Vauv cov tom no ne mas cov ntawd, cov liab liab dab dab ntawd na, cov ntawd coob heev thiab cov no ne. Noj nees ces cov no ces tsis hais thiab ib hmo li. Luj tua tua tsis tag lawm ib co luj noog hnub vauv. No ces lawm. Yog ib co ntsav hab los noj li. Ces tsis pom nws loj koj hais ne yog. Tsis pom cov luj heev li. Lawv puas muab noj kiag li cov no? Tab sis mas kuv saib ntsis lawv muab cov tub sab nyiag nuv lawm. Qhov ncauj li plaub tiag tiag. Tib pom ib lub rau hauv tso. Ntshe no ntshe dav lwm ib tsib puas rau pua kis lus. Niag tod ne, pom tev na, niag tod, niag liab liab saum toj saud ne, qhov muag liab ploog saud, niag qhov muag dawb paug ntawd, niag ntawd pom tev ntag los. Pom tev mas cov ntev ntev no los. Cov ntawd qus heev ntses.